Hangkilul kami haw tayza kita itini i Bakung, itini Cawi hananay, itiza niyazu' kami haw sa ayza bulad, cacay a demiad kami haw sa, caay pipatud kuheni tuni u piladis, nu itiza i sa hini sa, pay ni anu ni itini i piladis nuheni sa a padasu tuni u kitakitay ayza kalibungan, mahicaay tu kahica sananay, mahicaay na azihaw nu mita. Paleken tu palasawaden tu Hawma saan ku lumuc nu niyam, ta manga'ay tu ku kanatanatal nu pulung nu nakitakit. Hang misaicelang ku niyazu'ay, cacay mihcaan a cacay ku nipiladis isaw, caay katalaw kuheni tina libung. Satu hay itini i hamin nu kitakit tu sapadasuaw tu cimacimaan sakiw. Izaw aca ku pilungu tu nababalaki tu sadap isaw tu katuuday caay kalibung. Ini satu ura cacepuan hananay. U pipulawan nu kapah tu mihcahcaan kuran. Kamu tu u matu'asay pasifana'ay. Sanay ku nika u faloco'. Asamanen a tawalen kunian. Saan ku nika u suwal kira hanaw caay pitulas kami tu sacepu hananay unian piaray tu matu'asay. Payni tina libung kami haw milihcaay sa mitay ku caw namin. I zikuz kami haw sa salacecay satu ku malasaselay isaw a mukan. Pakayni tu nalifung, matalaw tu ku niyazu'. Kirami, tanektek tu ku harateng nu kapah nu niyazu'. Caay pacici tu itiniay paputal a kapah, pacici minukay misangka tuna matiniay a sacepu. Kami satu itiniay niyazu' misangka tuna sacepu, miditek tu kami tu tireng, pakayniay tuna 體溫, atu pakayniay kacikucaw sanay a demak, nanay fangcal tu kuna pisalisin nu mita u sacawiay saan ku harateng nu mama nu kapah. 吃的方面，我們都是以各自帶開，不會聚在一起。對，然後就是，那現在我們的年輕人在做一些分食的那個一些伙食的動作，就是一樣，叫他們就是戴口罩。 Iza ku pikaygi nu kasaselal itini i niyazu' tu sapibahbahaw isaw tuni a libung sananay hay caay katayni itini i niyazu'. Kiyu pinaay tu a mihca a lisin kami haw ayza, maazih isaw ku nu kacay kalecad a lisin. Ci Imi ku misakamuway.